Tshuaj theem tus no na. Loj kawg lawm tus no. Tus no yog cov tawg paj daj daj na. Tshuaj theem tus no na. Lub hauv paus nyob hauv no. Pwb thib tshuaj nyob ces zoo li no na, dej nov voog xwb. Vam Leeb, tuag tsi tej no nyob xyaw hav Vam Leeb no na. Kav loj tas zog li lauj. Kav loj nkaus rawg tus no na. Khawb saib seb luaj cas na. Ntshe tsam lam tsis ntug xwb. Tshuaj loj kawg li na. Tsis muaj, tsis muaj. Loj npaum li no cas me luaj li tsis ntug li as. No muaj no khij. Muaj tus ko muaj ib khij. Maj mam na. Tej zaum muaj khij ob khij tej. Yog tsis muaj ces peb ces qhov muaj dau tsis pom li. Cov loj siab no. Los kuv ntsia kiag kuv twb los nyob kiag no kuv nkag kiag los mus no ces kuv nias kiag cov ua paj tawv luaj ne. Loj kawg thiab na. Kuj loj tsis heev thiab tab sis mas luaj no ces yeej loj thiab na. Ib khij los tus no. Ib khij tawm tus ko na. Ib khij tawm. Ib khij tawm. Pom kiag tus ko, kuv pom kiag tus thoob huab ntawd kuv xav tias yog thiab no. Loj kawg. Pab yog ntawd peb twg a? Nkauj kawg, kav loj tas zog tab sis tsis tshua loj. Thwb no yog thwb ntsuab yom. Tawg paj daj daj ne. Los txi txiv yeej txi txiv thiaj liab los. Nws cov kav liab. Zoo nkauj tas zog, tshuaj theem os. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces leej twg tau cov tshuaj theem no ces tseem muaj nqis tshaj kub thiab na. Yeej tsis paub tias muaj nqis npaum li cas tab sis tsuas paub tias muaj nqis tshaj kub lawm na. Yog tau ib lus ces yeej lab ntau kawg li na, kub mas tseem nrhiav nyuaj zog. Zoo nkauj tas zog na, tshuaj theem no. Ob yawg tab tom los txog nrad na, ob yawg twb laib thiab na. Ob yawg laib ib tug loj kawg thiab na. Tab tom los txog nrad. Pom kev tsob nyob qhov no ntag na. Tshuaj theem na, zoo no na. Nyob qhov chaw phem tas zog ib tsoom phooj sawv daws. Laub lug ho, kwj ha mas zoo no, zoo no xwb na. Kuv tsis nco qab thaij thaum koj nqis phab pob tsuas tim na. Zoo no xwb. Hav Vam Leeb cog no, tej no phem. Ces pom kiag tsob no lawm ntag na. Koj siab peb tseem rov qab mus tom ntej seb puas pom ntxiv os. Saib seb khawb seb ntug loj npaum cas na. Ub, loj kawg lawm tus no na. Dam ib yam yug, nto toj pem los yug. Dam ib yam ntag. Muaj ib khij na tus no. Cov yuav ntug ces yeej tsis loj heev li na. Luaj no xwb los yeej loj lawm, tab yog cov tsis loj ces txawm kav loj loj los yeej tsis loj na. Zoo nkauj kawg. Kwj ha dej phem tiag tiag. Nqis tej tsag phem phem, saum tej no puab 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 tej no nqis los qhov no na, los li no na. Phem tiag tiag na. Laub luag puag hauv kwj ha tsis tau luag li, tsag tsis tua mas tob ib tob xwb.